Hmasabik nak ah bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat ko seh. Paul nih Rom dal khatnak caang 20 le caang nganak a timi cu minung nih Pathian hi amah lawnglawng kan thangṭhat ding le kan biak ding a si ko nain minung tu nih Pathian kha thangṭhat i bia lo kan serchommi thil hna kha kan bia i takhan kanmah le kamah siasal hna kan bia tiah Paul nih a chim i tuchun caan ah ka hin Jehovah Pathian cu amah lawnglawng ka thangṭhat ding a si i amah lawnglawng biak awk tlak Pathian a sinak cu ka biak awk a si tiah a hngal i tuchun ah van chuakmi vialte nan zate Pathian nih damnak, hnangamnak, daihnak thluachuah he lam in hruai ko hna seh. Tuchun caan ah kai hin Pathian bia chim kho dingin caan a ka thiahtu kan pastor na cung kai lawm tuk ti te kha zeidang hlan tiah khan kai lawmhnak kha lunglawmhnak te van langhter ta ka van duh i siacun Pathian bia chimnak in van lan colh ko hna usih law tuchun ah hmunkhat te Pathian bia ruah ṭi dingin Bible caang ka van i thimmi hi Matthai dal 14 caang 20 le caang hnihnak in 23nak tiang ka si lai i Bible ca kan ngeih si sia cun van kau hna usih law Matthai dal 14 caang 20 le caang hnihnak in 23nak tiang ka Pathian bia zohṭi ding in sawm kan duh hna. Sia cun kan hmuh ko rua tiah ka ruah i keimah nih thangpi ka van rel la mu. Caang 20 le caang hnihnak Jesuh nih mi zapi kha a tlunter hna lio ah khan a zultu kha lawng in rili khattelei kam ah khan a hmaiah a rak kalter hna. Mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah lawng tein tlang ah khan a kai. Khua a hung tlai i Jesuh cu amah lawng tein cuka ah cun thla a cam. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Tuchun ah hin cu caang hnih te lawng cu Pathian bia chim dingin timhtuahnak ka ngei i a tanglei caang kha cu voi tampi kan pastor te zong in kan theih lengmangmi bia si ko rua tiah ka ruah ca khan ka nolh ṭhan ti lai lo i thawngṭha hi caang hnih te hmang in Jesuh a nun cawng ding le zohṭi ding in tuchun hi timhtuahnak ka van ngei i tlang zong kha ka tar ti lai lo. I ruang cu voi tampi Sunday school kan kai ka tein kan siasiamah te zong nih voi tampi a kan chimh a kan cawnpiakmi cacang a si ko i zapi nih cun a tlangpi huap in a kal ning le thil sining kha kan van fiang ko rua dah tiah ka ruah i tlang zong kha ka van tar ti lai lo i Pathian bia kan relmi chung tu khan van lut ko hna usih law. I Matthai dal 14 caang 20 le caang hnihnak chungah kan zoh si si ahcun zeitindah van ti ti si ahcun Jesuh nih mi zapi kha a tlunter hna lio ah khan a zultu kha lawng in rili khattelei kam ah khan a hmai ah a rak kalter hna tiah a ti. 23nak mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah lawng tein tlang cungah khan a kai e tiah a ti. Hika zawn kan van fian khawh nakhnga ding caah hin caang 33nak in 21nak a hnu deuh te kha kan van zoh si si ahcun Jesuh nih minung thonga tlang cungah a cawnpiaknak hna kha kan hmuh hna lai i cu a van cawnpiak hna dih bak ahcun caang 20 le caang hnihnak in 23nak hi a van lutmi kha a si. Cu a cawnpiak dih hna hnu bak ahcun a zultu pawl kha rili khattelei kap ah khan lawng in a kalter hna i anih tu cu an sinah khan va kal loin mi zapi kha a tlunter hmasa hna i ti ti. Hika zong kan fian khawh nakhnga ding caah Mark dal ruknak 45nak chung kan zoh si sia timi cu anih tu cu ti mi zapi kha a run thlah tak hna tiah ti. I a fiang ngaimi cu Jesuh nih mipi a cawnpiak hna dih tikah hin minung phung minung lei sinak in kan hei chunh a si si ahcun Jesuh hi cawnpiaktu saya a si. Biangaite kan chim si si ahcun mipi hlan ah amah kha chuak hmasa i mi zapi an hlan ah khan vaizuk phiak hmasa ding a si ko na ti khan khakha Jesuh nih a hmang lo i Jesuh nih zeidah a tuah ti si ahcun mi zapi kha ti a tlunter hmasa hna ti a ti. Mark daruk sawmi nganak chung kan zoh si si ahcun mi zapi kha a run thlah tak hna ti a ti. I fiang deuh kan chim si si ahcun amah kha cawnpiaktu sia a si i zapi nakin rethei deuh thaba deuh a si caah midang hlan ah chuak hmasa i zaangdam tein vai dinh ziar ding a si ko na khan kha bantuk thil hna kha kan Bawipa Jesuh nih a hmang hna lo i zeidah a tuah ti si ahcun caang 20 le caang thumnak chung kan zoh si si ahcun mi zapi kha ti an za tein a tlunter dih hna i ti mi zapi kha an za tein a run thlah tak hna tiah ti. Ola ka chim si si ahcun mi zapi kha an lawi dih hnu a tlunter dih hna hnu ah khan tlang cungah cun kan Bawipa Jesuh cu a kai e tiah. I Jesuh nih Matthai dal 14 caang 20 le caang hnihnak in 23nak ah a tuahmi thil te hi thil fate an si ko natein hruaitu a simi dihlak nih i cawn awk tlak taktak, zohchun awk tlak taktak example pakhat a si rua dah ka ruah. Sherlyn Lauby timi nu nih hin vei a chim i Sherlyn Lauby timi nu nih a chimmi cu a si ti si ahcun leadership isn't about being the first. Reality sometimes leaders should be goalless ti ti. A chim duhmi cu hruaitu nih cun zeizong vialte ah mi hmasa hi a si peng awk a si lo e. Zeimaw caan cun hruaitu nih cun thil sining ah cun hruaitu zong hi caan tampi a donghnak bik hnukhar an si zong hi a herh ve ko dah kaw tiah Sharbin Laudi timi nu nih a chimmi cu a si. I Matthai daleli caang 20 le caang thumnak chungah hin ṭha ti kan zoh si si ahcun kan Bawipa Jesuh nih a tuahmi thil ah hin cawn awk a tlak tukmi cu zeidah si ti si ahcun goalless hnukhartu zapi an lawi hnuah nehnang tete a rak fimtawltu hnukhartu rak si hi kan Bawipa Jesuh a nun kan zoh tikah hin fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. I caan tampi ahcun minung kan sinak ah hin mifim tiah kan timi hna, mifel, hruaitu ṭha hna tiah voi tampi kan timi hna hi kan vawleipi nih tahfung a kan chiahpiak ve tawn i cu bantuk mifim, mifel, hruaitu ṭha hna tiah kan timi hna cu mi zei hi dah an si tawn ti si ahcun caan tampi cu mi zapi ti an lawi hnu i annih nang tete a rak fimtawltu hnukhartu hna pawl hi voi tampi cu hruaitu ṭha a rak simi hna nih hin an rak ngeih tawnmi lungput le ziaza hna hi an rak si tawn. I kan fian khawh nakhnga ding caah atu lio kanmah Laimi a tlangpi huap te kan contact kan dirhmun in ka van chim si si ahcun zohchun awk tlak hruaitu pakhat a simi cun caan tampi ahcun a hruaimi hna sorry a hruaimi hna mibu an hlan ti hna hin vai thawh riangmang i rawl va ei ti hna hi hruaitu pakhat sinak ah ai dawh cah lo ngaimi thil pakhat a si rua dah ka ruah. Hi, hi ti ka ti tak keimah hna khi caan tampi ka mitthlam ah a cuang. I caan tampi cu keimah zong voi tampi Zapi rawl kan ei tikah tuan hngan te i kan van i lim hrawnghrang kha hnawmpung i lak i he tiah thianhhlimh kha kai timh tawnmi cu a si. I asinain hruaitu pakhat a simi nih cun zapi kan hruaimi hna mibu an paw a khim hlan i vai thawh riangmang i he tiah rawl va ei te hna hi ai dawh cah lo ngaimi thil pakhat a si. Thil sining ah cun kan hruaimi mibu hna ka he tiah pawkhim tein kan chiah hna awk a si. Kha hnu i a tangmi paoh kha hruaitu a simi nih cun kan tawnghtham i a tan lo si si ahcun paṭam taktak i rawl ei lo zong in hruaitu a simi nih cun kan dirhmun a si awk a si rua tak rua. Hruaitu pakhat a simi nih cun program a dih hlan i va chuah te hna hi ai dawhcah lo ngaimi thil pakhat a si. Zapi an lawi hlan le an ṭhutnak hmanh an chuahtak hlan i tuan hnga ti vai zuk phiak te hna hi hruaitu pakhat sinak ah hin mipi caah zohchunh awk a tlak lo ngaimi thil pakhat a si rua dah ti ka ruah. Hi ti ka ti tikah lawi tuan le zapi hlan i vai zuk phiak kha a sual tiah ka chim duhnak a si loin hruaitu dirhmun ah a cangmi nih cun kha bantuk thil fa tete kan tuahmi thil hna nih hin mipi thinlung chungah rian tampi a ṭuannak hi van tlai kho hna usih ti kha ka van chim duhmi cu a si. I Matthai dal 14 caang 20 caang hnihnak in 23nak chung kan zoh si si ahcun cucu kan Bawipa Jesuh bak nih a tuahmi thil a si i cucu dah tuah ti si ahcun mi ka he tiah a cawnpiak hna, rawl a dangh hna, kha hnu an caan a dih hnu ah khan thil sing ahcun amah ka cawnpiaktu saya rethei a si caah vai zuk phiak i kha hnu a tlang cungah va kai ding a si ko na te khan kan Bawipa Jesuh nih cun a tuah lo i mi zapi kha a tlunter hmasa hna e ti. Mi zapi kha a run thlahtak hna tiah ti. Cucu tu chun ah hin cucu kan lungput siseh law ti hi kan zate tu chun ah hin thazaang pe kan duhmi hna cu a si. I biangai te kan chim si si ahcun Mathai dal 14 caang 33 nak in 21nak chung kan zoh si si ahcun tlang cung cawnpiaknak hin a hmuh lai i i Bible thiamsang hna nan chim ning le bang ahcun minung hi thong nga tiah Bible nih cun record a kan tuahpiak ko na tiin nu le pa le ngakchia hna pakhat hmanh sorry nu le ngakchia hna pakhat hmanh talh loin thong nga a si tiah an ti. An hei timi cu nu le pa le ngakchia hi talh ve hna selaw hi Jesuh nih mipi a cawnpiak hna lio hin minung hi thong 20 le thong nga reng lo minung an si lai tiah an zumh ning cu a si. I Jesuh nih minung thong 20 le thong nga reng lo mipi a cawnpiak hna ti hi ṭha tein kan ruah sasai lo ahcun a fawi ngaimi thil khi a si. Asinain practical a tak i van tuah ding ahcun a fawi bak lomi thil har rian pipa taktak a si. I a fiang komi cu Jesuh nih mipi a cawnpiak hna tikah hin atu bantuk nangmah le keimah bantuk i mic special ai ngeih lai lo i speaker te hna ṭha ṭha kha ai ngeih lai lo i zaangdam tein Pathian bia kha hei chim i mipi vialte nih anmah le an umnak hmun cio in fiang ngai in rak theih phun cawnpiaknak a si la lo ti cu kan zatin chim hau loin kan theihmi thil cu a si. I phundang kan chim si si ahcun kha vialte minung thong 20 le thong nga reng lo minung nih hin ṭha ti Bawipa nih a cawnpiaknak hna fiang tein an theih khawh nakhnga ding ca cun zei bantuk in dah a tuah hau ti si ahcun Jonah bantukin he tiah tlik i fakpi in au i cu a au nu hmanh ahcun zapi nih a hnulei in a ummi minung hna nih hin ṭha tein an thei kho hnga maw ti hi ruah awk a tlak ngaimi cu a si. I a fiang ngaimi cu mibu tampi hmaiah kan Bawipa Jesuh nih hin cawnpiaknak a ngeih tikah hin minung lei sinak ah cun a hrom zong hi a fak dih cang lai dah ti ka ruah. Cun zei Mathai 14 caang 15 nak in 16nak chung kan zoh si si ahcun a van timi cu zanlei sang a hung si cang tikah mipi kha an rawl a ṭam e tiah ti. I hika zawn ah fiang tein hngalh khawh a si komi cu Jesuh nih minung thong tam tuk a cawnpiak hna tikah hin a bat zong a ba lai, a hrom zong fak dih cang lai. Cu kha tam tuk minung a cawnpiak hna a ba tuk lawng kha si loin zeidah van ti ti si ahcun zanlei sang a hung si cang e ti. I chim duhmi cu Jesuh nih mipi a cawnpiak hna tikah hin nangmah le keimah nih thawngṭha kan chim i minute 30, 40, 50, nazi pakhat hrawnghrang tiang lawng khi a si lai lo ti cu fiang tein hmuh khawh a si. Jesuh nih mipi thong 20 le thong nga renglo a cawnpiak hna tikah hin chun ni tlak ti bak Jesuh nih a cawnpiak hna ti fiang tein hngalh khawh a si. I hika zawn ah van phuai ka duhmi cu Jesuh nih mipi a cawnpiak hna tikah hin chun nitlak te i din lo bakin rawl sorry rawl an ei dah ti lo ka cu i din lo bakin mipi a cawnpiak hna tikah hin minung lei sinak in kan hei cawn a si si ahcun kan Bawipa Jesuh hi a tha a ba hrimhrim lai ti cu chim lo awk a ṭha lomi cu a si. I oi khat cu CEBC Indiana khin CE cawnpiak ding an rak ko i nili chung cawnpiaknak kan ngei. Nili chung cawnpiaknak kan ngei nikhat ah voili i cawnpiak a si. I voili ahcun nazi pakhat ah sorry voikhat cawnpiaknak ah hin nazi pahnih chung i cawnpiaknak a si. I nazi pahnih cu voili in kan kan pawng si si ahcun nikhat chungah nazi pariat chung kan i cawnpiak tinak si. Nazi pariat chung ka tuah bal lo tikah ah ka voikhatnak zong a si tak ka baat khawh ning hi a mak taktak khi si. He tiah ka cheih ko ka ṭhuat ko. Oi khat cu vei siamah nu nih a ka zaangfak tuk i si lai cu tissue te kha ka pek ti te kha a ka pek i kha siapa na ba tuk kha ti te hna van ding na thlan te hna ka van i hru vei van i hnu tiah ka ti ti zong cu ka van ding ka thlan te zong cu ka van chat tiah nazi pariat chung cu cawnpiaknak ka ngei. I a har tukmi cu a si ti si ahcun minung 70 80 siangngakchia lawng te an si tikah vei kha kha lio caan kha an mai a ṭha lo. An mai a ṭhat lo tikah chas tiah ka aw zong ping dihlak bakin a zan khatnak nikhatnak cawnpiaknak ahcun ka au. I ka ba taktak. I ka chim duhmi cu cu ve bantuk cun Jesuh zong hi minung lei sinak kan hei chunh a si si ahcun a tha a ba ve hrimhrim lai ti hi el awk a ṭha lomi cu a si. Asinain kan Bawipa Jesuh a nunnak ah uar a um tukmi cu zeidah si ti si ahcun zeitik hmanh ah kha an caan hmannak a dih hlan lo chung paoh cu a chuahtak bal hna lo i zeitluk i a ba zongah mipi he tiah a cawnpiak hna a aw zong a ping dih i chun na tlak te a cawnpiak hna dih i zeitluk i a ba zong ah hin a zuh phiak tak hna lo i a dinh zong ai dinh lo i a dongh tiang te bak hnu a kharmi kan zoh tikah hin Jesuh a nunnak ah hin cawn awk a tlak taktakmi thil pakhat a si rua dah ti ka ruah. Tuchun ah biahal awk ai tlak lo zongah nan duah ko lai na tiin biahal kan duhmi hna cu a si ti si ahcun voi zeizat dah Khrihfabu caah hnu na khar ve ti hi tuchun ah biahal kan duhmi hna cu a si. Kha atu kan i pum cu maw? Pumh van dih lai i kan i zoh te hna lai. Voi zeizat dah Khrihfabu caah hnu na khar? Voi zeizat dah innchungkhur khar, community, mibi, mibu kan cawlcanghnak ah hin voi zeizah dah hnu na khar ve ti hi hal kan duhmi cu a si. I hruaitu ṭha hna tiah kan timi hna hi voi tampi cu hmai karhlan a hauh caan zong hi voi tampi a um ko lai na tiin hruaitu ṭha hna tiah kan ti hoimi hna zong hi zeimaw caan cun hnukhartu rak si ti hna hi voi tampi a hauh caan a um ko dah kaw ti hi tuchun ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Caang 20 le caang thumnak a donghnak lei na zoh si si ahcun Jesuh cu mi kha a tlunter dih hna hnuah amah te lawng tlang cungah thlacam awkah a kai i. Kan Bawipa Jesuh a nunnak ah fiang tein hmuh khawh a simi cu Jesus is the prayer man. Thlacam bakmi pa a sinak hi fiang tein hmuh khawh a si. Bible ca kan rel tikah amah hi hruaitu ṭha lawng a si lawng si loin thlacam bakmi pa a sinak hi Bible ca kan rel tikah Biakam Thar chungah thawngṭha pali a hlei in thawngṭha pali nih hin Jesuh hi hruaitu ṭha a si lawng si loin amah hi thlacam nun a ngei tukmi pa a sinak hi voi tampi recording a kan tuahpiak hna i kan Bawipa Jesuh hi Zeimaw caan cun mibu an tamnak hmun khan ai zukphiak tawn i amah te lawng mi zeihmanh an um lonak hmun hmun king kan ti lai cu a daihnak hmun tiah hin thla a camnak zong hi voi tampi Bible chungah kan hmuh. I kan Bawipa Jesuh hi amah lio chan ah hin mi man sorry mi minthang taktak a rak si. Cucu zei ruang dah Jesuh cu a lar tuk i a min a than tuknak a ruang si ti si ahcun mizaw a damter hna, mithi a thawhter hna kha tuchun ah hin mithi mi pakhat nih van thawhter u law zeitluk in dah news vialte a thang dih lai cu zeitluk in dah kan hei la la mu sizung vialte khar i hika hmun ah van honpi an hau lai cu tluk bak cun kan min a thang lai. Jesuh hi zeiruang dah a lar tuk ti si ahcun mizaw a damter hna, mithi a thawhter hna, khuavang a ṭhawl hna, thlichia tilet a daihter hna, mitcaw kabe a damter hna, a phunphun minung nih kha bantuk kan tuah khawh lomi hna thil khuaruahhar mithmuh kut tongh bak i a tuah tikah hin amah bantuk minung an um lo i amah lio chan ah hin Jesuh hi a thei lomi ti minung hi an rak um lo i amah va hmuh duh bak ah le a cawnpiaknak va ngeih lawng hmanh ah hin tlang cungah minung thong 20 le thong nga reng lo nih hin an rak zulhmi pa a si. Zeimaw caan cun caan tampi kei khua kei ruah tawnmi cu zeimaw caan cun nangmah le keimah bantukin vocation te hna vai lak ve i caan ṭha van lak ve i Pathian rian a ṭuannak chung hin voi tampi i dinh zong hi minung lei sinak in voi tampi a duh caan hi a um ve ko lai dah ti ka ruah. Zeiruangah minung a si caah a si. Kanmah bantuk tein tihal kho, rawlṭam kho, thaba kho a si ve caah a si. Asinain kan Bawipa Jesuh a nunnak ah hin zohchunh awk a tlak tukmi cu a tuanbia kan rel tikah hin i manh ti hi zeitik hmanh ah a ngei bal lo i cu tluk i minthang tuchan kan chim sisi cu a schedule kan zoh tikah a lawng bak ti lomi cu tluk i minthang pa cu a dinh zong ai din bal lomi pa cu thlacam nun a ngeih khawh ning zoh ah hin Jesuh a nunnak ah ka khuaruahhar mi cu a si. Voikhat cu siahawi cung tum thawngṭha ve chimnak ka ngai i a chimmi cu si ti si ahcun biahalnak vialte lakah ka tlaihchan lo cemmi biahalnak cu a si ti si ahcun nai manh maw ti hi a si tiah ti. A ruang cu Pathian rianṭuantu nih cun i manh phung a si bal lo tiah capo biatak khin tehte hei khaan i kha cutluk i ai manh lomi pa cu zeitindah thlacam ahcun a caan a pek khawh ning le a nun kan zoh hrimhrim ah hin thlacam tiah kan timi le kan Bawipa Jesuh Khrih hi ai ṭhen kho lomi an sinak hi zeitindah a si hnga aw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi cu a si. Luke dal nga caang 16nak chung kan zoh si si ahcun a timi cu amah cu ti mipi sin khan ai zukphiak i ti hmunking ah amah te lawng thlacam awkah a kal e tiah ti. Hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi cu Jesuh nih thlacam nun a ngeih khawhnak hnga ding caah hin caan nih hmunhma a pe hlei lo i Pathian a si ruang khan phundang deuh tein van van thleidan le caan van merh le takhan caan nih khan hmunhma a sersiam piak ve hlei lo i Jesuh tu nih khan thlacam nun a ngeih khawh nakhnga ding caah khan caan tu kha kam caan tu kha amah tu nih a sersiamnak kha fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Cucu zeitindah Jesuh nih caan cu a sersiam ti si ahcun mipi sinin ti a chuak i ti ai zukphiak i ti a daihnak hmun ti ah khan thla a cam e. Ka hin mi tampi kan piahtana cu mi hi a si lai dah ti ka ruah. I kan piahtana cu zeimi caan cun mibu sin chuah lang te hna hi kan duh tuk ruang zongah a si kho men. Eh tiah rian rian zong a si kho men, a phunphun cawlcanghnak ruang zong a si kho men. Mibu sin cawlcangh cu minung lei sinak cun kan uar ngai ko natein kan huam ko natein kanmah le Pathian he lawng caan hman tu ka cu kan huam hoi ti lo. Jesuh hi ai manh tuk ruangah caan a pek i kan Bawipa Jesuh hi ai manh tuk ruangah hi tluk in thlacam nun a ngeih khi si loin vawlei chung a nun chung ah hin kan chim cang bantukin milar a si minthang a si tiah mipi nih but pengmi minung a si ko natein kha minthannak vialte kha Jesuh nih cun biapi ah a chia hna lo i a thlahtu a pa sinah caan hman i a thlahtu a pa sinah i hawikomhnak ngeih kha biapi deuh ah Jesuh nih cun fiang tein a hngalh caah hin mipi sinah ai ṭhen i thlacamnak in caan a hman tawnnak a ruang cu a si. Jesuh hi zeimaw caan cun a zultu hna pawl kha ai kalpi tawn hna i a zultu pawl nih Jesuh thlacam nun a ngeih ning kha mithmuh kuttongh bak i an hmuh tikah an khuaruahhar i an timi cu Bawipa nangmah thla na cam bantuk te hin thla kan cam khawh ve nakhnga thlacam hi kan chim ve law tiah Jesuh thlacam nun a ngeih ning an hmuh tikah hin an thinlung chungah hin biatak tein rian a ṭuan ning cu a si. Jesuh a nunnak ah ka khuaruah a harmi cu zeidah si ti si cu a zultu hna nih a prayer life a thlacam nun a ngeih ning an zoh lengmang tikah an thinlung a tongh tuk hna i amah bantukin thlacam nun ngeih an duh ve nak ka hmuh tikah hin Jesuh a nun study kan tuah tikah hin minung lei sinak thazaang tampi ka lak tawnmi le Jesuh a nunnak ka uar tukmi cu a si. I oikhat cu minung cheukhat hi thlacam sau hi kan uar ngai i thlacam sau ka a sual zeihmanh kan ka chim duhnak si lo. I oikhat cu Mexican ah thawngṭha ka chim i kan unau pa pakhat nih thla cam i nazi pakhat le cheu chung bak thla cam. A kan timi cu kha Kan dir hna lai, Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna, kan zate kan dir hna. A kan sawm tung i thla van cam tikah nazi pakhat le cheu chung thla a cam tikah au hmanh kha kan dir kho ti lo. Van thut ah le Bawipa ṭihzah lo a lo. Thlacamtu hna khi zei kan ti la khi mithmai zoh nak ah hau kan phan cah khan chas tiah kan i hne. Nazi pathum le cheu chung mit i chim i thlacam a calh bak kan calh lo ca khan a zei khom sia ti ka thu i a cheukhat mi ka mit ka pel ten kai au i keimah lawng ka thu mi ka vei ka rak sil an za tin an rak thu dih. Mino thawng chim pumhnak zongah thawngṭha ka chim cang i ti te khan mi cu a si ti si ahcun oi khat cu khat lei bu ah thlacam an ka thiah zapi ca thlacam si kan kan nu nih a ka timi cu kha thla rak cam ko law motor chungah ka va kal ta lai ka thil ka vai lak ta lai ti kha a ka ti. Okay, thlacam lio chuah kha cu ka lungtling pah lo nain a herh ti cang ah khan cun tlaih khawh an si hlei lo hei kal ko ve ka hei ti i thla cu ka cam. I an van ko i zapi ca thla cu ka cam. Thla cu ka cam ko. Anih kha minute panga a hong kir. I minute panga hong kir i thawhlawm kha ai khawl cang. Timi cu ziah tina ka cang i ziah na thlacam tawi ko mi ni panga lawng pei thla ka cam ko cu a ka ti. A kha sau tuk thla kan cam ahcun thla kan cam le a cheukhat minung cu khi Thantlang te hna Halkha te hna an phan cang i cunak ca cun tawi tein sullam ngei tein thla kan cam hi mipi zong nih a kan zulh khawh i a ca cun tawi ti hi thla kan cam awk a si tiah kan nu sinah ka hei ti tawn i mah kha cu thlacam kan neih le neih lo ah khan ai hngatmi cu a si. I zeimaw caan cun mibu sinah kan Bawipa Jesuh hi ai zukphiak i thlacamnak va ngeih lawng hi ai za tawn lo i Lukdaruk caang 12nak chungah kan zoh si si ahcun zan khuadei te bak thla a cam e. Kan tuchun mi vialte hna, Khrihfabu nulepa ulenau vialte hna, thazaang pe kan duh hna cu nang teh voi zeizat dah nangmah nangmah ti lawng caan na hmannak ah hin voi zeizat dah thla na cam ve ti hi tuchun ah hin thazaang pek biahal kan duh hna cu a si. Zan khuadei thla kan cam khawh lo zongah minute 10, minute 15, minute 20 te, nazi cheu ti thla kan cam khawh rih lo a si si ahcun thlarau le nutling patling hi kan si maw ti hi voi tampi bia hi kan i hal awk a si rua dah ti ka ruah. Zeitindah thla kan cam lo ahcun kan pumsa duhnak sualnak te hna cu kan tei khawh hnga. Cucu pei kan Bawipa Jesuh zong nih a zultu hna ka he tiah thazaang a pek hna i he tiah thla cam u tiah thazaang a peknak hna a ruang cu Mathai 26nak 41nak chung kan zoh si si ahcun thla cam u, sualnak chungah nan tluknak hnga lo thla cam u tiah Jesuh nih zultu hna thazaang a pekmi hna cu a si. Thla kan cam lo ahcun sual tukforhnak nih a kan nunnak ah a kan tuk lai i a kan tei lai ti a fiang ko i thla kan cam lo ahcun nifate kan nunnak ah ral kan tuknak ah hin a sung pengmi kan si ko lai ti hi tuchun ah hin thazaang pe kan duhmi hna cu a si. Zeitindah thla kan cam lo ahcun Pathian duhnak cu kan hngalh khawh hna i kan mipi vialte Pathian lei ah zeitindah kar kan hlanpi khawh hna lai. Cucu pei Paul zong nih Rom Khrihfabu hna thazaang a pekmi hna cu Rom dal khatnak caang riatnak in 15nak chung timi cu nan zumhnak a ṭhawn khawh nakhnga nan ca hin fak piin ka theih fate thla kan campiak zungzal hna e tiah ti. Ca cun Pathian kan zumhnak ah hin kan dirhmun kan hrihhram a ṭhawn khawh nakhnga Pathian duhnak kan theih khawh nakhnga ding caah hin thlacamnak in Bawipa mithmai kan kawl hi a biapi taktak ti hi Jesuh a nun hmangin thazaang pek kan duhmi hna cu a si. Zeimaw caan ah cun kan Bawipa Jesuh thla a cam tikah hin nangmah le keimah bantukin a thinlung he a kekkuai dih ve tawn i Mathai 26nak 36nak in 56nak tiang kan zoh si siah cun a thlan hmanh hi thi in a luang i ka pa ka pa hi hrai hi van ka ṭhial piak ko law tiah thinlung kekkuai in Jesuh zong hi voi tampi thla a cam ve. Thla kan cam tikah hin kan i biatak bak awk a si i thla kan cam tikah kan thinlung dihlak in Bawipa sinah hin thla kan cam awk a si. Zeitluk in dah kan i biatak lai ti si ahcun Jesuh cu thla cam tikah ai biatak tuk i a thlen hmanh hi thi in a luang i. I a fiang ngaimi cu hi vialte Jesuh thlacamnak kha kan van chim bantuk a fiang ngaimi cu Jesuh a nunnak ah fiang tein hmuh khawh a si komi cu thlacam tiah kan timi hi kanmah bantuk sualnak ruangah sualnak kan i chuahpi ruangah a derthawmmi hna nih Pathian kan i bochan i thla kan cam lawng khi hei si loin amah Pathian hrimhrim zong nih kanmah bantuk tisa minung sinak in a van i lak riangmang i vawlei cung i kanmah bantukin khua a sak a ṭhut lio zongah hin thlacamnak hi ai ṭhen kho lomi kan Bawipa Jesuh nih a tuah pengmi le Jesuh a nunnak hrimhrim ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. I oikhat cu Jesuh zan khuadei te thla a cam i cucu zeiruang dah Jesuh hi zan khuadei te thla a camnak a ruang si ti si ahcun zultu 12 a thim hna lai zan a si caah a si. Cu zan cu i hngilh bak loin zan khuadei te bak hi kan Bawipa Jesuh hi thlacamnak in caan a hmang. I caan tampi cu keimah le keimah zong voi tampi bia kai hal ve tawn i zeiruang hme Pathian hi kan herhmi vialte kan duhmi vialte a thei dihtu Pathian a si ko si si ahcun zeiruang dah thlacam hi a hauh thengnak thengthengnak a ruang a si hnga aw ti hi voi tampi bia kai hal tawnmi cu a si. Hika zawn ah kan Bawipa Jesuh Khrih thla a cam tikah hin awi dang bantuk a thlacam ning he hin ai khat lo i cucu zeiruang dah a thlacam ning he ai khah lonak a ruang a si ti si ahcun zultu 12 a thim hna lai zan a si caah cu zan cu zan khuadei ti i hngilh loin thla a cam. I kan Bawipa Jesuh nih fiang tein a hngalhmi cu a nun chung vialte a ṭuanmi ministry Pathian rian hi keimah ka rak um te lai ka rak um ti te lai lo i anmah hmang in hi ka ṭuanmi rian hi chanh a si te lai anmah nih hi ka ṭuanmi rian hi an rak kalpi ti lai ti ka fiang tuk in a hngalh caah kha zan cu i hngilh bak loin zan khuadei te thla a cam. Caan tampi cu zeiruang dah Jesuh hi zan khuadei te zultu 12 a thim hna lai ah hin thla a camnak a ruang si hnga aw ti hi voi tampi khua ka ruah tawnmi cu a si. I a hnu ah fiang tuk in Bawipa nih fiannak a ka pekmi cu hruaitu ṭha hna tiah kan timi hi an rak biapi tuk i Jesuh zong nih fiang tuk in a hngalh caah hin cu zan cu zan khuadei ti ka pa nangmah nih hi vawlei cungah na thleidan hna i na thimmi hna 12 hna hi fiang tein ka hngalh khawh nakhnga ka theih khawh nakhnga tiah Jesuh zan khuadei te thla a camnak hi a si bak lai tiah keimah pumpak in ka zumh ning cu a si. Zeiruangah hruaitu ṭha tiah kan timi hi an rak biapi tuk cain Jesuh zong nih mi zei paoh hi thim a duh hna lo i cu a pa nih a thlahtu sorry a thlahtu a pa nih a thimmi hna minung kha ṭha tein hngalh i va kawh kha Jesuh nih hin ai timhmi cu a si. I Maxwell timi pa hi leadership cauk zong tampi a ṭial i Maxwell timi pa nih cauk pakhat a ṭial i The Law of Leadership tiah min a pek a timi cu ministry rise and fall based on leadership tiah a ti. Pathian rian Pathian rian ṭhanchonak le rawhralhnak hi hruaitu te hmangin ai hngatmi a si e tiah a ti. Ca cun Jesuh zong nih hin fiang tukin a hngalh caah hin cu zan cu zan khuadei te i hngilh bak loin zultu 12 a thim hna lai zan hin thla a camnak a ruang cu a si. Jesuh nih zultu 12 a thim hna tikah hin Jesuh thlacamnak hi zeitluk in dah hmual a ngeih ti si ahcun Jesuh nih zultu 12 a thim hna tikah hin cheukhat cu kanmah bantukin santlai lo te an rak si i siang zong an kai bal lo i minauta te mi zong nih rak theih lomi hna minung an si ko natein Jesuh nih zan khuadei te thlacam nan in a thim, sorry, thla thlacam nan in a thimmi hna 12 nunnak kan zoh tikah hin cu 12 hna hmangin vawleicung khuazakip ah khamhnak thawngṭha hi chim a sinak a ruang si i cu 12 hna nih cun kan vawleipi hi khupthal an leh dihnak a hrampi cu a si. Ca cun thlacam tiah kan timi hi hmual a ngei taktakmi zumtu hna kan hriamnam a si i a si khawh le bang ahcun hruaitu te kan i thim lai zong ah hin he tiah thla hi kan campiak hna hi a biapi taktak ti hi tuchun ah thazaang pe kan duh hna cu a si. Kan caan a sau cang i phiat lan in ka van kal mu. I tu chun ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih rian a ṭuannak ah zei khi dah a hlawhtlinnak taktak a hrampi a si hnga tiah hlathlainak tuah hna usalaw media, technology, financial, events, program pakhat kan suaimi hna thil pakhat hmanh ah si loin the prayer thlacam tiah kan timi hi kan Bawipa Jesuh Khrih Pathian rian a ṭuannak ah hin a hlawhtlinnak taktak a hrampi a si lai dah tiah keimah pumpak in ka hmuh ning cu a si. I Rick Warren team pa hi nan theih lai dah ti ka ruat i Rick Warren team pa nih cauk pakhat a ṭial i cu a cauk cu The Purpose Driven Church tiah min a pek i cu a cauk chung a timi cu thlacam cu ti tilet a hung thomi wave ai citmi pa tilet he ai lo tiah ti. I tilet tilet ai citmi pa nih cun lawng in ai citmi pa nih cun zeitik hmanh ah tilet kha a thawhter kho bal lo i zeidah a tuah ti si ahcun tilet a thawh kha a hung hngak i tilet a thawh a hmuh bak a lawng te ka he tiah ai zah i cu tilet ai cit khawhnak a hrampi cu a si. Cucu thlacamnak nih hin Khrihfabu innchungkhur khar community kan i hruainak ah hin rian a ṭuan ning cu a si. Pundang a chim sisi ahcun Khrihfabu tiah kan timi zong hi kanmah minung menmen fimnak, technology, media, financial tangka tampi he ti kan va vorh i event ṭha ṭha meeting kan van ṭhu i kan hruai hna i program ṭha ṭha kan suai i kan va tuahmi thil hna nih hin Khrihfabu chung innchungkhur kar ah hin ṭhangphawhnak a chuahter lo i Bawipa rianṭuannak Thiang Thlarau rianṭuannak lawnglawng a sinak hi kan fian ahcun a biapi taktak. Donghnak ah thil pakhat te ka chim lai i caan a sau cong i Prophet Nehemiah cu sorry Nehemiah cu Jerusalem vampang vialte an hrawh dih cang ti an chimh tikah a ngaih a chia tuk i a lung zong a fak tuk. Minung lei sinak in a thinlung vialte a kekkuai dih. Asinain Prophet Nehemiah a nunnak ah zohchun awk a tlak tukmi cu cu Jerusalem vampang cu a thar in van remh dingah ai ot tikah hin zeitik hmanh ah sorry zeitindah vei a ot hmasa ti si ahcun minung lei sinak kan hei cuanh si si ahcun vampang remnak ding ahcun hriamnam a hau minung ka he ti a khomh hna lai i kha he tiah an tha thawh khawh na bia ṭha ṭha chim ding a si ko na te khan kha bantuk thil hna kha a miphun himnak a miphun hna nih ṭhangphawhnak an ngeih khawh nakhnga ding caah hin Nehemiah nih ai bochan hna lo i zeidah a tuah ti si ahcun Bawipa hmaiah mitthli he a kun hmasa i rawl ulh bakin Bawipa hmai hin thinlung kekkuai in thla a cam i cu a thlacamnak cu Bawipa nih thluachuah a pek i a miphun vialte hna caah damnak a si i a miphun vialte hna caah himnak a si i Jerusalem vampang a rawk dih cikcekmi cu a thar in an sak khawhnak a hrampi cu a si. Dawtmi Khrihfabu hawikom vialte hna, zeizah dah voi zeizat dah nangmah pumpak in Khrihfabu hna caah thla na cam ve ti hi hal kan duhmi hna cu a si. Kan hruaitu te hna caah voi zeizat dah thla na cam ve ti hi tuchun ah thazaang pe kan duhmi hna cu a si. Na innchungkhur khar hna caah voi zeizat dah thla na cam ve ti hi hal kan duhmi hna cu a si. Thla kan cam tikah hin ṭha tein Bawipa sinah a chimmi cu Bawipa nangmah lo cun zei zei tak te hmanh hi ka rak si lo i nangmah lawnglawng hi ka nunnak a hrampi taktak na si. Ka dawp cuahmah mi ka, ka thaw zong hi nangmah lila na rak si. Ka ṭhatnak, ka felnak, ka dinfelnak vialte zong hi a hrampi taktak cu Bawipa nangmah na rak si. Zeizong zeizong vialte a ka uktu, a ka ngeitu, a ka hruaitu nangmah lawnglawng kan bochan nangmah lo cun Bawipa zeihmanh ka si lo ti hi thla kan cam tikah Bawipa sinah message biathli a hei chimmi cu a si. Cacung Khrihfabu hna, voi zeizat dah thla na cam? Nangmah te lawng voi zeizat dah nai zuk phiak? Nangmah te lawng na ihnak khan a he tiah Bawipa tiah voi zeizat dah na khup nai bil ve ti hi tu chun ah biahal kan duhmi hna cu a si. Jesuh cu mi vialte a thlah dih hnu hna khan tlang cungah a kai i amah te lawng thla a cam. A bia kan theihmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.